Астрия информационный берени кроват студияга Оксана Устинова Левин Бучаска. Бүгүн республикага сылгыгыт күнү белгиленер. Республика тагы ия капиталын туганы кайсыхата кеңеде. Саха эркетигер памытыник турда. Тойду президент Владимир Путин ипотека каникулу нулата. Ипотека гананыл бут кредиты. Кылгас кемге төлөбөт кыгы. Саңалар кредиткер болбакка номно бар ескі күске ме олықтуқа ден правительство очырыртақ мүнер әтті. Бөйтіне Россия кейін бағаны өйірін білдерді. Министрге ударысыны дума депутаттары әме өйоқтары ден Путин әрінерін әтті. Санатаққа дойду бағылыға ипотека каникулын олыққа келдерер туғынан федеральный муниаққа туға айтығыр әйтінерді. Жокускайга 500 миллион солковой сумаган экологической кини тутуга аукцион билдирлине. Республика ударыстоны хакашетын хулуспата терилте тутуга аукциону билдирби жокускайдаган экологический диспансер. Бастагы пусковой комплекс 2 сочертан болар. Мана сменага 210 кихеджар, 110 койкала, кахайствоны блоками кирер, поликлиникала, онкологической кин. Диспансеры корот кин округар Петр Алексеев атнан улусау тутухтара бие кекетанча сүрбе бир сыл сетенне ыйгарты мүктенектах. Аукцион сағаланар бастакы санаты 500 миллионтан тақсы сылковай кетенгенер үбіләхіне республика қағына тұттан көрілілер. Саяпканы мусустар 11 күнігер дерілалар, ұттан аукцион мусустар 15 күнігер ұтылылар. Намылы ғығар бағартын сирақтайық болуға тұғыламы түлі көйірді сыл сағаланығыттан үз бағар білетінне. Онтан бейрі кейхел үліақ болуыда. Ұлыстағы ұстар бұлақ бұл сюжеттер көрін. Былырын сүрбеттен тақса уот бұғыланы турбутуттан улахан хоромнюлақ бахар чахана кихи мағығыныр тақсы бұта жолго жаным сағаләхіне суық. Оттон бұсылғы уот турбутсерігер бахарны сұлыспы байастыра түхеді сөптең біремеға тейбіттерін үрдінен бахар туғынан хитіндері қойутан кейрен жон өлілілақ сүтіптең болла. Қойут бай білдер біттіре. Омайы бастығы дәске тақсы бұт, бұт бітек бахар бұтығар. Онтон табарда бұрот үлгімәдік. Бұйәді әске тақар бұлады. Бітек бұт бахар бұт біршенте білінген ұлтты білілік. Бұл бара тұрар. Бүгіндерге намнағы бахарына ча сүлеттері жағылта берісі бетелерін кытта әлбек оғылақ ұрхан балығыняға түбеспіт жек әргеттерінен ерейдіға сылжалар. Бұг айықтар әргербіт проваттарын уларыттаралларғар өңен орачылар үрдік төлебірі көрден біліңгіде тұғыда уларып баққа олар олар. Уларысы етілден бестен жүмеді өпті. Үлі ұлақыр. Сайын әрілді әчі. Ағыс оғылақ ияға Марияны Сивцеваға уат уанна ға сүлеттері ұяйы келен контролулар әбіт. Походу эти инвалид оговор оларын дияга күнү буга барбын олин бардым бем кайыбын мен контролируйдубун ким ханна барары келерин оксун көчпүн бардым кетен көрөйтүбүн социалдык түнөн кутталлак турка сылжыр гыл агас баробатынан олороллору бар сол ыылы керен селети үлөтигер ордук арендалан олорор жан ирдебил быгытынан эппеттеспет усулу биялактарын эттилер манны кирейделер туханнак мерени ылыктыра Робот одесского мат инструктах полана бо генский нелег администрация тутте муниципальный целевой программа га любит картинан например материальный тунен кеме болар. Баһарны ча сүлеттернен 90-ны ыйттан бүгүнгө дери 5931 киһи, 439 элбек квартиралар, чаһаны жерлер, терилтелер бериберкеленбиттер. Манны кабанна күлө нехилектеринен эмие ыйтылдылар. Нурган Романова Иннеке Жикер Шапкин Сахат телевидениеде намулууга. Бүгүн республикага сылгыгыт күнү белгиленер. Бүгүнү 2-10 хетте кылактап отура. Быйыл бул күнгө анамыт республикадагы тирэхен бүгүн хасын өйө бүлүгү ыйтылдылар. Республика барымындуутан келбит сылгыгыттар төгүрүк остол тулалырын. Сылгыны итиге племенной үлө сылгыны үйөрдөн ити тухнан бопрогу жүлөктүрө. Этен тең атык хайствадын продукциятын быстапка жарманкатыгар сылгы териттен селиттен оңоктор туруктура. Племенной сылгылар аты жарманкалара асүрдүтө болого, но төңүргөстөх ипподромга казды дистанцияга сүрдүүгө Саха Прилиенский өнөмө кежек борода сылгылары кытынар ыктырамантагынан үгөз болбут сылгыгыт күрөга терилле. Отон горной лугун сылгыгыттаргар былырын устук жыла аспыта быйыл балагыне лаппа ордук. Отон бу күндерге улустагы тык хайсутун управленияда тустак салагын горон тахары көлөлүр жону олуктоо сылгыгыттар кытта көрүштү. Бу тарахынга улус тогос нөхөлөгүттөн хетте кехилер делегациялар келен. Местедеге туақ қалқалақтырын, сөйе сылғақ санын, тез серге қайда қалбетеп тұхынан, тұс көрілерін, саналарын әтінділер. Кыттайшылы бәт ағас кепсетіге, тәрәхіне анан менен, кәлбет республикаты қайасты ұтын, министерствінің специалистарыттан арасын тәрігі бөпсіп ұрыстарығар, қору үлділар.
Манна бидилен холовур бахна кахестовалар келбит представителлер делегацията етиндилер чуе байдет холовур бу сюхнел бетер хылтан нирайеддастан тына халларан ол кайсханы тутухан элбетийне хагалыққа дет. Тұй кахестоватын көгілюр эйге бейті тұй кахестоваты министерстерлындағына барар кықта онны түбәбеді улусуттан ме кайсхан ұстауд. Холовур нирайеддан халан итиге Тыгынчалы хоковый халлары хаден, Боросковы таккарыгар, икки тыгынча, Тыгаскы таккарыгар, үст тыгынча, хатчы бар болары елбетекка, отча урку курду бирна хуан, тыгынчаны бир орны үсюэні кыстатаған. Былырын улы сүрдінен ағасыз бейен сылгы, көмінен оқтывыд боллағына, бұйыл балахенне лаппардук, бақарттығына сүрін бір ішін еті, ахалық ағай ахынықтан бол баққа, сылгы қахар сире, мәтчерен сире, мүрттөөхініктен тақсылыт. Қолыбур, бес көліттен, төрден сыл ордук. Сылгыхыт табыт Ульбан Федоров, бұл сир уат тұпсан, төлеуіғы мүддік болу ден сылдықтыр. Аспы сайын кәнчәрілдәк, оны ылгыға жой болым лейін, ылгы тұрғыз өчіге, күстік сапаға әсәңе әр оқыман, бұл аспы түрі қармыз наға қылың аса, мұны наға қысатта, мұл сұстарға қайда жыл боларсан, өрсі өрғатыр көш жоқ жәп, шелге хүнжер алғы мүлтіқамын ылгыса, Доктору было, капчатрара было. Он не стен, что он база, а утрусы главным, да, я бы не знал, что хочу, да, сын надо, он на утрун сапаста, а утрусы лохта надо. Ты хайство, министрин Собьячита, Николай Афанасий, я бы хитин не бит, был гасылга. Это я бы прохогар, кюште хуле, бланга турара не хитин не бит. Он он сетте дакка, горный лухун рак сатар, урак кадухалара, сергутуллен, Сылгыға үшуай қағыны, тағарар қақтан алылар. Михаил Мадускай Михута, Бәддігістәк, Горнай. Осколоғылыра сылгығы түләттен күнне ағаты бүгін білселілер. Татылы ғуғар байынай күрхоқа жарқынар олаттар сылгығыт жүгір чарбайы базы тұгар тақсағырттылар сейлі Жанны Бұрмистрова кәпсер. Жүгір-жүгір әбіс олаттарға анаан сәләйін қайда құңғыларын көрдірді. Ақсыз-тоқсыз класс өріне әтшілері бары кәрейте сылғы сейлін құтырғын бұғыны аан бастан көрділер. Олда болар сылғыны бұғылырыға көмілігін сәләйін кәмегер тұтуған қабыған илі атақ болдылар. Көр бұғыдық. Күшкей. Күні бұл жаған тұта от үрдігер түйен жөгер ұйытынан ұбағалары ағата түйінәлілер. От мәселетігер өрі қолаттар тұттылың қаптылың сығамақтара тұта білілер. Алыс интерхене әбіт оттан аттар әме тұспа. Аллықта ақтар әбіт аға ақсығылар қайдылар әген әме көрір олық интерхене әбіт. Интерхене болан такие хыджан бағарар аға. Бастан ұта семеттебіттері ұла маған жа көхінен болбұты олаттарыға сылғай ғатеттен өсесе ғатен жөгер доғырын үкілай қарачағы ұңырдан күрдірді. Бұл қамсағағы болды жүнді дәуі. Жүрдің қатағығы бар ұбыт. Баянай олаттары күннерін сетерен әкка қатағылан аты мейінен үйтен ити чейін иен, ие білім нәбі тағынан үссенен жа чақчы күе жа болдылар. Хылғылар оқсыз бұттарын көдді. Она хылғылары ағаттывыз, она қатағылатым, қаятым. Она айылға тақсан техникатты, телефонты ғынянны. Бұ оғылар күдік телефон, она компьютер оғылары дек құдық. Кейс разы соғы құды бастан. Мұттайын ұлтсан, маны көддірім бе дақайын үлеліға біттір. Ағайықта жалар олар, Кей үліғасы көрі біт, ол бәліріттен жәр тұтылықтағаны. Анығы ғылыр түхтен, өстігілерлері бағар бөлмен. Атығырдар атағынағыларын, күрджағы соңында саңа бәлер тәбейліхәлілерін елі көрін, сылғылығын бүппет сәйінеттен түйетін әме сонырған олаттар өстігілеғі болан тарқастылар. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентек, Саға телевидениеті, Татта. Республикадағы ия қапыталын туғынысы қоңы бүгін олар екерді, үлтімен пленарный мұнияғар ылынылы бұд. Барыл қапытал қатшытын тұтту қайысқатын кәңедірі көрір. Ол бұғытынан әмтені барар келер орыс көті сабарға бұ үйбі тұтту құхап. Санаттақа білген республикадағы я қапыталын олырыр жеу тұс ловетін тұпсырарғар, өмен ұңырырғы оғой үйрағыларғар әмтенергер транспорт атылғарға кәті қайыстыбаны сайынырға тұғыны қасып қапытал кәмейі 104-дің тәтті
Республикага кыммат тиимет түгөммет ыгалак санага яны хербелетинер. Олар эре сокуунай саастырын сетелик оголоргу сыхыннан буруйу оңоруу профилактика тегин органын калгалак вопрогунан болор. Күн бүгүн республикага сетте тыгынчытан таксоого уустук этене социальный өтүнөн кутталаа балыгын яажар бутугунан бүгүн эле уна социальный хайды министерствотун семинар муняр кепсеттилер. Агата хок, агата мамар гейте лехджер, уологолор ламбут сайын каникулярны мероприятияларга, көн каникулярны мероприятияларна бордамбут, эркихи хайда болорун көрдөрөрү бит, эрки жондургутта булкалка үлага үйрөтө бит. Билин эки кылы бай алып барайык бут үлүй турар, бия хайты барайык бутын реализация бут үлдөгөн, Билюшке общественная организация совета софт интернетте бар, олор көмөлөгөндөр. Новая звезда конкурска ылага Регит Олорачу Киджа Россиятагы оборона министерствотун атриумун көрсөттү. Кеңес сахалы тылынан ырытын толордо санатага Киджа новая звезда конкурс анал наградатын Игорь Матвиенко сколотугар өрүнөр бара булан турар. Саха эркихи тигер памятник турда. Эркихи кая багарар нурокка сорсуннаах болчу же кергенге турда какка булар талар кихи. Памятнигы биллер скульптор Николай Чачасов бригадатын кытта биес эгер оңордулар. Төт тонна яхынна хойде бүнүк исөттө бетон таха баронса. Акка олорор эркихи илитер саха кербете тутурда хонтон жүйүнү көтөнихер котой ситерер. Bu skulptörden ben etiyapım var bütün bu her sakak ihte kaydak buluktağın kini üçüge tartıhtağın kini sporda çöle olagı tutuhtağın onu bulana argıttan tabaktan bas konuhtağın onu bu pavitinden karakı bayam lozun kurduk onun ruhum var bütün. Кулун тутар сүрбе бирис күнө андой дүрнен поэзия күнөн билдер. Булатын Оюнускай атынан Саха Сырын литературатын музейгер поэт Семен Старостин угулуччу таланына комой кохонно көрсүйтүгер Джон Тогуру хамхунна кине айымныларын сеңере хетте. Ону теңекелер кенчари ытчат сүрбеге сүйетәңи кохоннору истекел бите көрөргө бүрүлөх. Анын никитин да бул литературны түмсү ыгылан калбакка салганыргар триячилер багасын алырын теттилер. Баштан Иритинари Малаконру суруйтал иретим, оскулай верне жанаттан мен ушиша киреттен мен иштирим иш формам ала кулларыян көңүл бирлиги бирден көңүл суутуна кохандыру суруйталыр болбатым. Ону же билен турар мени дер вода туттура, огым ал формамынан мен билем бара турабын. Мен аны чамы темам ден бу сака кейтин айылката сака кейтин өйө саната тугус анире кини тыла өһө кене жылгата тугу таптыра таптала. Участка сахалы тылынан таксарсан умут этиннек беги бери битин көтөтүмөн келер эфирге көрсө кадири.